Hogyn o Harlech sydd gyda ni nesa. O stepan i ddrws o mae'n gallu gweld dros morfa Harlech, dros morfa Bychan, draw at gastell criceth sydd edrych dros Eifionydd i gyd. Mae o'n perfformio ar lwyfan yn Noson Lawen am y tro cynta erioed. Felly rhowch groeso mawr iawn i'r canwr a'r cyfansoddwr Martyn Rowlands. Martyn, ac yn eistedd wrth yn ochr i fan hyn, mae fam o Lafiniad? Dwi'n siŵr bod chi'n ddynas falch iawn heno. Yndw, dwi'n falch iawn hwnna fa, yndw. A sbiwch pwy